Margheite co-e viovette, pe fâ ciù bella Zena, coscì da spezza impegnâ a l'é tutta unna rivea. I m'an abbandonou. Oh, piccenin, cöse gh'é? Comme faggo? I m'an lasciou da solo. Ma piccin, no te preoccupâ, ghe son mi che t'aggiutto oua, mi son unn'esperta di öxelli, eh, ti ô sæ, piccinin. Oua te ô daggo mi o parlâ co-i öxelli. Ciao, eh, piccinin, ciao, eh. E salutime teu poæ, ch'o l'é un öxello ciù gròsso. Ciao, eh, che bello ch'o l'ea. Ah, ah. Ti ô sæ comme se dixe? Cotello! Ah, ah, ah. Mi no gh'â faggo, no peusso, no peusso, no peusso, perdon, perdon, no peusso. Ma se peu savei cöse casso l'é che ti fæ? No ti l'æ ancöa capio che gh'é a pandemia e beseugna stâ in cà? Ma mi no ghe l'ò o coronavirus. Mi te denonçio. No stâlo à fâ. Aloa mescite, vanni subito à cà. No, mi no, veuggio stâ chì co-i mæ öxelli. Vanni à cà de corsa, che se no ciammo i carabinê. No, aloa me ne vaggo via de corsa comme unna lippa, ma pe piaxei, no stâme à denonçiâ, no stâme à denonçiâ, chi gh'ô dixe se no a mæ moæ? De seguo seu moæ sensa de lê a no l'é persa. A l'avià trovou o mòddo de dâ via un pö de... Insomma, se simmo capii.